Sedaya para tamu undangan, Bapak Haji, Bu Hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Ada satu ungkapan bahwa as-sawab qadru ta'at, gedene ganjaran, besarnya pahala niku tergantung dari tingkat kesulitan antuke ibadah. Panjenengan rawuh wonten ing keluarga besar SMP Negeri 1 Padureso, rawuh wonten telatah Sidotata, kempal wonten ing menika majelis umpek-umpekan, desel-deselan, unyel-unyelan, jumeneng ngadeg ora keduman panggonan, duduk praktis, bokong nglemprak sikile atis, plus ora keduman snack barangan. Ikhlas nggih? Ikhlas nggih? As-sawab qadru ta'at, gede ganjarane niku tergantung dari tingkat kesulitan antuk yang ibadah. Pramila jujur kemawon, dumugi wonten Sidotata dalam menika bingung. Niki pengawasan dalam rangka HUT ke-16 SMP Negeri 1 Padureso, plus dalam rangka tasyakuran bumi merdi dusun Sidotata. Niki temanya dua. Berarti badai merdi dusun rumiyin napa badai HUT SMP Negeri 1 rumiyin? Ngaten niku. Mbah Kyai ngandika terserah mumpuni. Tapi kula nggih bingung, Bu. Badai cerita merdi dusun rumiyin pengajiane teng SMP Negeri 1 Padureso. Badai cerita masalah HUT ke-16 SMP Negeri 1 Padureso, tapi manggone teng desa Sidotata. Niki berarti bareng-bareng, tapi non sewu pak lambene kula mung setunggal. Pramila kinten-kinten pengaosane berarti nggih mboten usah mawi dangu-dangu nggih. Dalam sing dangu sekedap niki jenengan protes melu bayari apa ora? Oh melurunan Masya Allah. Terus niki judulnya kula kiai urunan. Ya muga-muga sing amberkahi, amin Allahumma amin Allahumma. Miftahul hidayah, kuncinya petunjuk adalah al-ilmul nafi'ah. Ilmu ingkang manfaat adalah kuncinya petunjuk. Maka kita para orang tua tenggene kitab Ta'limul Muta'allim, kita dikasih waktu sekitar 2 bulan. Estimasi waktu 2 bulan menika orang tua dipun paringi hak untuk memilih, menimbang dan menentukan kira-kira putrane badhe dititipaken teng sekolah yang bagaimana, dewan gurunya yang seperti apa, kagungan prestasi nopo mboten. Hak orang tua tenggene Ta'limul Muta'alim untuk menimbang dan memilih kiranya sekolahnya betul-betul mantep nopo mboten untuk dititipi putra putrine panjenengan. Maka kenapa di keluarga besar Nahdlatul Ulama yang namanya seorang wong golek ilmu, seorang santri harus punya seorang guru. Walaupun sakniki cari ilmu gampil, nyetel HP, muter pengajian boleh, mau cari informasi di internet boleh, tapi kalau ngajinya cari ilmunya hanya sekedar lewat internet, apakah ngesuk teng akhirat Mbah Google arep tanggung jawab? Nikilah kenapa hari ini Pak Kepala Desa dengan begitu andap asor dan tawaduknya makin niki Popo Sulyanto pinagih langsung kali kula wonten ing tempat transit. Pak Lurah ngendikan ngene, mumpuni niki lho kok haha. Lho, kula niki saumuran putrane Pak Lurah.
Yuk memper menawi Pak Lurah niku ngundange kula mumpuni. Ya ora usah mawi nganggo ustaz apa malih Bu Nyai. Yang terpenting Pak Lurah jangan panggil saya Ayah Embek. Pak Lurah mangke niki ngendikan mumpuni kami rasa berbangga sekali. Sito toto desane subur masyarakate makmur. Subur alhamdulillah tancep sak tancep daharan woh kabeh teng sito toto. Yang kedua sak tancep wong bebojonan alhamdulillah ya tetep metu anake. Dos pundi Pak? Panjenengan mempertanyakan status saya sing lagi sendean teng salon niki langsung ngoreksi apa yang saya sampaikan. Nembe wonten lho niki pengajian langsung dibantah niki nembe wonten. Jare wis mbojo napa dereng kira-kira Pak nek ndelok postur tubuh saya kira-kira ki wis mbojo napa dereng Pak? Dereng, padahal kompun poel niki Pak. Puas. Oh nggih, jelas kula sampun tahu SMP. Wong kula niki yo nderek sekolah SMP kula mbiyen SMP Negeri 4 Kroya, lajeng pas aliyah alhamdulillah wonten Mantiga Cilacap, dilanjut kula wonten UIN Saizu Universitas Saifuddin Zuhri Purwokerto. Alhamdulillah ora ketang andon turu, pernah ngaji kali para kiai ngantos dumugi sak menika. Nek panjenengan tanglet kula pun payu rabi napa dereng, tenang saja Pak, mumpung kepanggih santri SMP Negeri 1 Padurasa tak paringi pirsa. Wonten santri cepet payu rabi, tapi ono santri durung payu rabi. Dheweke rasah melu iku campur melok mbayari ora. Santri sing cepet payu rabi karena manut kali guru, manut kali kiai. Biasane nek empun ngaos teng pesantren lulus dari alumni menika ya jodohnya alumni mriku-mriku kemawon. Niku mergo manut kali kiai. Tapi ana santri sing durung payu rabi, ngapunten sangat, bukan nggak manut. Justru santri sing durung payu rabi manute ngluwih sing manut. Kenapa? Karena santri sing durung payu rabi manut ngendikane kiai, santri sebelum usia 27 tahun adalah masa emas untuk ngabdi di masyarakat. Jadi mbak-mbak, mas-mas SMP Negeri 1 Padurasa, yang namanya mendung belum tentu hujan, yang PDKT belum tentu jadian, yang pacaran belum tentu kepelaminan, yang jomblo belum tentu kesepian. Saya sampai detik hari ini masih jomblo dan belum punya pacar karena bukan ora payu rabi ya, sorry, hello. Tapi saya sampai 27 tahun belum cari pasangan karena memang belum ada laki-laki yang beruntung mendapatkan saya. Mbak-mbak, mas-mas SMP Negeri 1 Padurasa, sing penting jenengan ki diuragadi karo wong tua. Pirsani niki Bapak Ibu ingkang sami hadir. Ireng-ireng kabeh. Mergo napa lek golek maisyah kerja nyambut gawe, sirah kanggo sikil-sikil, kanggo siramemek gegeratus keringet, banting tulang setengah mati, kanggo nyukupi kebutuhane anak, gedhekno anak, nyekolahaken putra. Betul? Leres? Hari ini maaf nun sewu, jangankan panjenengan, saya saja maaf nun sewu, masyarakat awam, Pak Ketua DPRD, Bapak Kepala Distrik Pora nun sewu sangat,
Orang awam niku berpikir bocah sekolah neng SMP tentu pendidikan agamanya kurang. Paling dalam waktu seminggu niku hanya 4 jam. Orang berpikirnya begitu, Pak Kepala Distrik orang. Yang sewu. Tapi bareng kula sumerep lare santri siswa-siswi SMP Negeri 1 Padureso, Masya Allah. Jebule agamane kuat sebab yang pertama khusus di SMP Negeri 1 Padureso menika sabab proses pilih badhe derek guyub rukun sesarengan pondok-pondok pesantren di Padureso untuk wonten boarding school khusus kagem ngaji setelah sekolah usai. Tepuk tangan dulu dong. Dereng dimulai mawon kerjasamanya para siswa-siswi kita nih kok santri kabeh. Santri niku nggak kupluk lambange NU wis pokoke santri. Izin dengan tak percaya ya. Nah mumpuni pengajian sampai 2,5 jam. Ini udah apa ngontrak dulu. Bukan ngaji 2,5 jam. Mudah-mudahan sampai pun acara mboten-wonten alangan satunggal pun menapa Allahumma. Amin Allahumma. Pramila keluarga besar SMP Negeri 1 Padureso nyuwun idi pangestu kalian Bapak Kepala Desa ugi saweg proses wonten ing dene pondok-pondok pesantren madrasah tenggene TPQ kersane kondur wangsul saking dene sekolah SMP Negeri 1 Padureso saged lanjutaken ngaos saged lanjutaken ngaji. Niki saestu wonten tulisane niki wonten seratane. Niki kula dipun titipi amanah, maka ya kudu sak pinter-pintere kula lek gandrong tema. Berkait dengan PPDB penerimaan peserta didik baru, kemudian SMP Negeri Padureso niki saweg kekurangan murid. Saya balik tanya, Pak, kalau di Padureso SMP Negeri kelas mawon tingkat nomor 1 kok ngantos kekurangan siswa-siswi, saya ngucap berarti program KB-nya sukses. Belum ngucap nata kali Pak Guru, bukan percaya wonten seksine dulu. Nah niki kan satu pertanyaan, jare KB-ne kon sukses bareng bocah longkot dipertanyakan. Pramila saya sampaikan kepada masyarakat, kula mboten ngiloni, nanging kula menyampaikan fakta. Faktanya begini. Yang namanya pondok pesantren, yang namanya sekolah niku hanya sekedar wadah. Isi niku tergantung bahan asalnya. Artinya setiap namanya lembaga pendidikan niku tujuannya satu. Niku supaya anak-anak kita belajar kedewasaan, belajar berorganisasi, sekolah golek ilmu. Masalah pinter dan tidaknya niku adalah isi tergantung saka bahannya. Mula walaupun sekolah favoritana, sekolah nomor setunggal yang paling saik tenggene kecamatan Padureso, tapi kok tiang sepuh antuke modal linjur anake di sekolah kok jur dijor klowor, niku nggih tetep boten saged menciptakan anak-anak ingkang pinter. Pramila sekolah niku wadah, sekolah niku tempat, tapi bahan asalnya niku ya tergantung saka tiang sepuh. Pramila tiang sepuh menawi kepingin kagungan putra putri soleh solehah, yang pertama ngendikane Sayyidina Ali karamallahu wajhah adalah orang tua memberikan dasar al-hilmu. Saya ulang niki ngendikane Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Nek tiang sepuh kepingin kagungan putra ingkang soleh solehah, saged mandem jerong junjung tur kali tiang sepuh, orang tua wajib mengajarkan dan mendidik anaknya dengan al-hilmu. Saya ulang, al-hilmu. Napa niku al-hilmu? Andap asor, arif dan bijaksana. Kepripun ilmu badhe mlebat teng otak, kepripun ilmu badhe mrasuk teng ati, menawi kok duwe sifat sombong rumiyin.
Mula dasar golek ilmu niku harus andap asor terlebih dahulu, tawadu dan rendah hati. Api karena SMP Negeri 1 Padureso, tapi bocah sombong, angkuh, nggak gelem hormat takdim kali seorang guru, walaupun ilmunya tinggi, tetap Pak Guru, Bu Guru, boten saged paring ilmu kali putra putri panjenengan. Maka kalau kepingin punya putra putri solih solihah, berawal dari rumah. Dipun paringi pirsa namanya pendidikan al-ilmu. Saderenge teng pesantren, saderenge teng SMP, anak-anak kita di rumah sudah biasa diajarkan arif dan bijaksana. Contoh, belajar penempatan bahasa adalah salah satu ikhtiar kita untuk menghilangkan rasa sombong. Belajar penempatan bahasa yang baik dan betul adalah sedang menghilangkan rasa angkuh dan sakjroning hati. Maka tabloid tahun 90 pernah meluncurkan satu informasi riset membuktikan bahwa bahasa Jawa yang paling baik, santun dan benar ada dari dua organisasi. Geniku dari bahasa keraton, yang kedua dari bahasa pondok pesantren, utawi namanya harta warisan. Menurut Sarah Sulam Taufik, harta warisan orang tua yang telah meninggal dunia belum bisa dibagi kepada ahli waris kalau orang tua pertama masih punya hutang harta kepada orang lain, yang kedua masih punya hutang janji kepada orang lain, yang ketiga pernah sugih tapi nggak iso lunga haji atau belum lunga haji, dan yang keempat punya wasiat, punya nazar tapi belum terlaksana. Kalau sampai orang tua yang telah meninggal dunia masih meninggalkan hutang duit karo wong, hutang janji karo tiyang sanes, pernah sugih tapi dereng lunga haji, bahkan masih punya nazar wasiat belum dilakoni, kok tetap ahli waris maksa bagiane dipun bagi, maka anak-anak ahli waris mau padha bae mangan duit riba. Percaya nggak percaya, dalile teng Sarah Sulamut Taufik. Keras kula ngomong. Soalnya hari ini anak-anak kita yang tidak ngaji, tidak bersekolah dan tidak mau cari informasi, orang tuanya baru meninggal dunia, mau nggak mau dan tidak mau tahu, harus nampok bagiannya. Masalah utang wong tua, anak-anak pada nggak mau tahu. Ono bocah kene koyo ngono? Ada orang di sini begitu? Oke? Mangkat wonge. Iya, tesih tenggere Sarah Sulam Taufik. Artinya apa? Menawi kok sampai demikian, orang tuanya masih punya hutang, tapi kok empun sedok meninggal dunia, kemudian menikah ada warisan yang ditinggalkan, maka utamakan nyarutangi dulu utangnya tiang sepuh. Atau pernah sugih, pernah dados bos jamu, Cilacap genang kula bos jamu apa Pak? Sugih, kemudian dadaan maaf tiba-tiba kolek melarat, langsung stroke, sedo meninggal dunia, maka nun sewu belum berangkat haji, ada warisan yang ditinggalkan, maka keluarga ahli waris harus sami musyawarah dan orang tua dibadalkan sugih tapi dereng tindak haji, kemudian meninggal dunia, meninggalkan warisan, maka ahli waris menikah harus rembukan mundut bagian saking warisan rumiyin kangge batalaken bapak ibunya yang telah meninggal dua tiada haji. Ngaten niku. Sale non sewu niki keterangannya tenggene Sulam Taufik teng Sarah memang rada keras. Saking kerasnya artinya apa? Ciri-ciri anak yang soleh dan solihah gene ku tenggene Qurtul Ghais dipun jelasaken.
Ciri-ciri anak yang soleh dan solehah: pertama, mau melanjutkan silaturahimnya orang tua. Yang kedua, mau nyarutangi utang-utange wong tua. Dan yang ketiga, terus mengistiqomahkan kelakuan saene tiang sepuh. Berarti temriki ndak hanya anak polah bapak kepradah, tapi malah wong tua sing polah anak iso dadi kepradah. Maka supaya punya anak soleh dan solehah, panjenengan jangan hanya menuntut anak supaya seperti ini dan seperti itu saja. Orang tua harus cek rumiyin, kira-kira tiang sepuh menika mentale mantep napa dereng, mentale mantep napa mboten ketika anaknya sami nderek sekolah, sami ngaji. Mula makin niki saya sampaikan di awal bahwa tentang alimul muta'alim, salah satu syarat menjadi orang tua adalah dikasih estimasi waktu minimal paling sedikit dan paling singkat 2 bulan untuk menentukan kira-kira sekolah betul-betul saya nopo mboten nggih putra putrine. Orang tua berhak memilih. Begitu Pak Kepala Sekolah, niku kula ceramah ngangge dasar. Jadi ketika kita hari ini rebutan siswa baru, niki memang kita orang para dinas pendidikan harus memperbaiki kualitas dan prestasi dari sekolah masing-masing. Mungkin dari kurikulumnya, mungkin dari ekstrakurikulernya, pengembangan siswa-siswi kersane antuke anak-anak mereka berprestasi baik formal maupun non formalnya iso bersinambungan lan bahkan iso balance saged seimbang. Pramila nikilah kenging napa sampun saya sampaikan berulang kali, anak-anak kita wonten pendidikan SMP negeri nggih pendidikan formal ugi niki dalam rangka saweg lobby kalian para masyayikh kersane anak-anak kita yang sami sekolah wonten ing SMP negeri 1 Paturuso saged derek ngaos ta'alum baik wonten madrasah wonten ing Paturuso napa dene pondok pesantren teng Paturuso. Amin Allahumma amin Allahumma amin. Karena dewan guru menika paham bocah ngaji karo ora ngaji niku beda. Napa beda? Beda napa beda? Ya yang mriki ngendikane beda. Oh beda. Ya wis padha tanggane nyong iki. Ternyata bocah ngaji karo ora ngaji beda. Kenapa beda? Pertama, lare kok ngaji yo sekolah formal yo pendidikan agama. Piyambake pirsa, pertama salat ngertos tata carane, uduk ngerti ilmune, bahkan sampai lare kok menawi sekolah yo ngaji iso birrul walidaini, bekti kali tiang sepuh. Sebab nopo? Formalnya dapat, ngaji pendidikan agama yo ngerti. Minimal iso bedakno pundi sing batal ke wudu, pundi sing batal ke sholat. Karena di zaman kita saat niki, maaf nun sewu, boten namung teng kutha, boten namung teng gene kota-kota besar. Saniki teng gene desa-desa, maaf nun sewu, kata penjahat-penjahat anak. Pramila niki pentingnya kita orang tua mengajarkan bahwa kita derek Imam Syafi'i, lanang wedok dudu mahrome senggolan kulit, pakai atau tidak pakai syahwat maka batal wudunya. Niku nek kita derek Imam Malik, Imam Syafi'i. Tapi nek derek Imam Malik, suami istri non sewu, lanang wedok senggolan kulit, walaupun beda mahram, asal nggak pakai syahwat maka tidak batal wudunya. Tapi nek tenggene Imam Syafi'i, suami istri senggolan kulit lebar wudu tetap batal wudunya. Kenapa? Karena bisa nikah niku kan karena benten mahram. Kecuali anak mantu lebar wudu senggolan kulit karo moro sepuh malah nggak batal wudunya. Kenapa? Karena anak mantu haram hukume nikahi mertua.
Lah kok malah wingi teng Serang Banten ono anak mantu demenan karo mertuane. Setan apa ora? Setan apa ora? Ngelewi setan ketara ora ngaji niku. Ya bodoh bae mantu lanang. Wis dhewe produke kok doyan pabrike. Mula kene napa dari sejak kecil sampai teng SMP mawon nonton pendidikan dasar bab toharoh supados pirsa nek nderek Imam Syafi'i lanang wedok dudu makrome senggolan kulit pakai atau tidak pakai syahwat maka tetap batal wudunya. Tapi nek nderek Imam Malik asalkan nggak pakai syahwat lanang wedok bukan mahram senggolan kulit tidak batal wudunya. Sewaktu-waktu kita yang derek Imam Syafi'i dan Indonesia bisa iso ganti madhab derek Imam Malik ketika sahabat umrah utawi haji. Gini ku ketika sedang melaksanakan toaf ngubengi Ka'bah 7 kali umpama suami istri karena lagi toaf bareng 1000 hampir ratusan ribu orang ngubung kabeh tenggene Ka'bah berebut babade cium hajar aswad kuatos sing estri ketriwal. What is a ketriwal? Ketriwal is kesingsal. Singsal ki cara mereka ngapain? Sami. Ketelingsut. Dia hilang. Mbok nganti sing estri lagi ngubeng Ka'bah ketelingsut kesingsal binti ketriwal. Akhirnya dipun cepengi asto nenek derek Imam Syafi'i batal. Tapi sementara karena darurat maka kita derek Imam Malik asal nggak pakai syahwat senggolan tangan nggak batal wudunya. Cuma kalau di Indonesia Anda mau ikut Imam Malik boleh-boleh saja. Nanging nek derek Imam Malik wudunya rada berat. Kenapa wudunya rada berat? Contoh, kalau kita derek Imam Syafi'i Pak, wudu kok nelesi mustaka, nelesi sirah, amoko rambut ngajeng utawi rema wingking empun teles niku pun sah wudunya. Tapi nek derek Imam Malik wudu kok nelesi sirah, amoko sak rambut-rambute teng kepala kudu teles kabeh. Persis kados yang keramas. Terus contoh, banyu padasan mandur. Terus kepala sirahnya niki rada diteter ini. Maka kalau dikupiak ngeten iki, persis kados tiang keramas. Kenapa wudunya rada ekstrim? Karena antuke batalke wudu kan enteng makene iki. Gini ku lanang wedok dudu mahrome senggolan kulit kalau nggak pakai syahwat nggak batal wudunya. Maka kenapa kita di Indonesia derek Imam Syafi'i? Karena dasarnya adz-dzahru dalatal alal batin. Perilaku niku menggambarkan isinya hati. Lah jerone ati sapa sing ngerti? Contoh Pak Lurah Sulyanto kepanggih mumpuni ngendikane mumpuni aku saking kepingine salaman karo mumpuni. Inilah kenapa kita teng Indonesia derek madhab Imam Syafi'i. Lanang wedok kudu makrome senggolan kulit pakai atau tidak pakai syahwat maka tetap batal wudunya. Plus niki Imam Syafi'i ya Allah saking cintane kali ilmu fikih sampai-sampai meneliti maaf haid batang bulan untuk menetapkan satu hukum niku belasan tahun. Sampai saking menjaganya marwah seorang anak kecil, Imam Syafi'i menetapkan hukum ono bocah wedok. Nah niki lare-lare SMP niki, nggih pengertian. Anu Pak Lurah sabari nggih Pak Lurah. Niki dari cerita merdu dusun sale niki khusus kangge HUT yang ke-16 SMP Negeri 1 Paderosorong. Sabareng Pak Lurah. Anu Pak Lurah, anu niki kula nembe sumerep ono lurah dite niki nembe wonten nggih.
Mbok pilih Pak Lurah kepanasan. Menawi Pak Darame kan pun biasa kepanasan. Dan niku dadane mau tulisannya TNIAD, terima nasib ini apa adanya. Kepanasan niku nggih pun biasa, tapi ngapunten Pak Lurah, jenengan niki nembe seperiode soalnya Pak Lurah. Nggih niki nembe gangsal taun malih niki nggih nutukaken ampun pilih kepanasan monggo sebelahipun Kepala Dispora Kabupaten Kebumen sumangga Pak Lurah. Ini saya demi Pak Lurah loh Pak Lurah. Tenanan tekan bengi kempi-kempi niki Pak Lurah. Kembali malih makin niki. Imam Syafi'i menetapkan niki sekaligus nggih pembelajaran para guru. Dan saya sangat nggih begitu banyak kasus-kasus yang terbaru. Niku banyak pesantren-pesantren abal-abal. Napa? Pesantren abal-abal ngakune ustadz, jebule seorang penjahat kriminal menjadikan anak-anak kecil menjadi korban. Maka niki kangge pengertian. Ngeten niki Bu. Bu. Jenengan seorang ibu juga harus memberikan pengarahan. Dewan guru pun kedah betul-betul siap. Apa mangan lare-lare SMP menika sudah beranjak mulai akan remaja menuju dewasa. Kadang-kadang anak sing wis mlesno. Gini. Imam Syafi'i dan 4 madhab niku sudah memberikan pernyataan anak gadis disebut balik, ciri-ciri biologisnya adalah keluar darah haid atau datang bulan. Paling gasik menurut Imam Syafi'i, paling gasik, paling banter bocah wedok haid datang bulan niku umur 9 tahun. Maka kalau ada anak gadis sebelum usia 9 tahun, non sewu, kok sudah keluar darahnya, maka dipastikan itu bukan darah haid, bukan darah datang bulan. Itu bisa jadi penyakit, maka orang tua harus respon cepat, dipun cek tenggere dokter anak bahwa niku memang penyakit. Karena paling banter lare balik menika haid datang bulan ketika umur 9 tahun. Imam Syafi'i nambahi, tapi nek ana bocah wedok umur 4 atau 5 tahun secara fisik tentu belum haid datang bulan. Tapi walaupun dereng haid datang bulan tapi dideleng nang wong lanang kok wis keton ayu. Contoh, bapak umpamine ngucap ngene, bocah kok keton ayu ya. Niku berarti nggone mriksane pun nggih syahwat niku. Maka bocah cilik wadon umur 4 atau 5 tahun itu ketika disenggol tangannya sudah mampu membatalkan wudunya bapak-bapak wong lanang dewasa. Kula ulang. Bocah 4-5 tahun kan dereng haid nggih Bu nggih. Sawadon. Tapi kok secara fisik dideleng pun ketinggalan. Bismillah, cek 1 juta. Undang mumpuni modalnya akeh Bu. Ngecek miktok ke 1 juta regane ya Allah. 1 juta, setia, jujur dan nyata. Sakjane Pak. Bapak kula mbiyen pas lagi mae kula mateng mumpuni ngene dongeng ini ya Allah. Paling anak kula anak wedok sing gedhe dhuwur lancir kuning, irunge bangil mripate belalak kulite putih, irunge mincis lambene tipis ya Allah. Amin. Barang lahir nyatane kula jatahe raine kados niki Bu. Kirang beruntung, cilik kirang cunong plus merongos sekalian. Ini kula bersyukur Pak meronges dadine lah. Merongos kawit cilik, ireng kawit cilik, cunong kawit cilik, kula bersyukur. Kenapa kawit cilik merongos kula malah bersyukur? Karena biyen ketika saya umur 4 atau 5 tahun di mek teng Pak Sarimun dereng saged batalaken wudune Pak Sarimun. Kenapa? Durung keton ayune. Keprok ya ora apa-apa silakan. Kira ndana wong ngeprok wong merongos ki ndang. Maaf non sewu. Saya harap ini bukan sedang cerita jorok, bukan sedang cerita
seronok. Mudah-mudahan dados wonten ilmune. Walaupun bapak-bapak lu kan ku masalah hebatan boleh urusan wong wadon. Hello. Istri haid datang bulan, anak wedok datang bulan, kok wong lanang gak ngerti cara ngurusi lan paring pirsa bagaimana toharoh yang benar. Kepala rumah tangga yang bertanggung jawab sampai akhirat. Seorang ibu rumah tangga babaran orang ngerti mandi wiladah, suaminya yang tanggung jawab sampai akhirat. Bahkan teng kitab Majmu, kitab Mbah Soleh Darat, seorang laki-laki kepala rumah tangga kok nggak ngerti cara ngurusi ari-ari bayine putrane dhewe, bahkan ketika ngurusi ari-ari bayine dhewe kok duwe krasa-rasa jijik. Among kok jare kitab Majmu, itu laki-laki ibarat irunge geruwung tapi ra kerasa. Niki ilmu tenanan Pak, wong aku ceramah orang nganggo nafsu kok. Kula ceramah niki nganggo dasar. Dasarnya tenggene kitab Majmu, malah bapak-bapak terkadang anu ora wani ngancani bojoku babaran. Aku ora tegel, anu bolongan cilik semen aku metu gedene semen. Kalau nggak tega, nggak masalah, namanya orang fobia. Tapi masalah ngurusi ari-ari putrane piyambak, tanggung jawab seorang suami. Kok nganti rasa jijik? Maka ibarat irunge gruwung. Ngapunten Kiai, ngapunten sangat nggih. Anu gruwung niku nggak punya tulang hidung. Cara mriki napa nggih, Pak Camat, Pak Camat? Jalan? Gerumpung. Oh, cara Kiai mriki gerumpung. Sange suwing, Pak. Sebelah kanan ora kena dicakong kali bong ada Pak. Maaf ya, kalau suwing, sumbing, kuing niku nggak punya bibir atas. Nun sewu, ini bukan lagi body shaming ya, nun sewu. Niki menerangkan supaya nggak salah paham. Kuing, suwing, sumbing niku nggak punya bibir atas. Tapi gerumpung niku nggak punya tulang hidung, nggak punya daging hidung. Terus bablasan kayak terowongan Kasablanka. Seorang kepala rumah tangga nganti kroso punya rasa jijik ngurusi ari-ari anak dhewe, maka ibarat irunge gerumpung tapi nggak kroso. Mula jangan salahkan anak bocah kok nakal nggak ketulungan, diantaranya mungkin bieng bapak yang gone ngurusi ari-ari putane piyambak duwe rasa jijik. Nah kadang gone ngubah karo sikil. Dimana anake wis 12 Ibu. Lusin. Nomor 12 nak kupiak karo sikil. Kupiak nangkali gompan bebek. Padahal syariatnya ngurusi ari-ari putane piyambak niku kaya dene seorang ayah yang sedang mengajarkan wudhu kepada anaknya. Ngaten niku. Maka ketika sudah disujeni, maka ari-ari bayi menika syariatnya dipun lebetaken kendil. Jur mangke kendile menika dipun pendem. Cara mriki dipendem apa digantung? Digantung. Pak Sarimu nari-narine digantung. Ya Allah. Ini kita cerita kasus awal di tempat saya, Pak Ketua DPRD Pak Sarimu. Awal mula ari-ari anak niku dilebetaken kendil, jur kendilnya niku dipendem. Kenapa dipun pendem syariatnya? Karena ari-ari adalah bagian anggota tubuh kita, maka tetap dipun semayamkan persis kaya ngubur ke jenazah, maka harus dikubur. Tapi ternyata Gentasari dari tahun 90 niku irigasi kami sering jebol, Pak. Jadi dari tahun 90 sampai tahun 2000 kami desanya sering tergenang banjir, arus banjirnya deras. Sehingga banyak kendil-kendil isi ari-ari menika kendang, keli, kenging banjiran. Sing akhirnya Pak Kiai menika membolehkan untuk sementara ari-ari teng lebete kendil menika dipun gantung kanggene payung. Tapi setelah tidak banjir, maka disyariatkan menika dipun pendem, dipun kubur. Wonten Mbah Dukun Bayi ngandikan, yang ari-arinya teng lebete kendil njur dicantelaken teng payung,
alasannya supaya dipun angkat derajate bayi kuwi mau. Pantesan Pak Sarimun dados ketua DPRD. Sing mergo digantung. Soalnya begini, Mbah Dukun Bayi yang menjelaskan kepada masyarakat, walaupun digantung tapi kendil niku terbuat dari lemah. Dados padha bae dipun kubure. Tapi nggih ngapunten Mak Sarimun, asli wonten ing kitab Majmu' menika dipun pendem dipun kubur. Karena itu adalah anggota badan kita manusia, maka tetap syariatnya itu disemayamkan, dikubur. Ibarat kuku. Halo. Assalamualaikum. Di atas bukit sana, assalamualaikum. Niki kalau lagi membayangkan sekolah teng SMP Negeri Paduroso niku luar biasa seneng mergo persis niki ngaji niku lagi di tempat tamasya. Nggih, rasane adem perbukitan, wiwitan kata tesi teng tengah alas mobil niki. Mulane pondok-pondok pesantren niku kenapa teng ngene tengah alas gini ku supaya apa sistem pembelajarannya niku enak dan nikmat. Memang harus cinta kepada alam sehingga ngeten niki modele tambah berkah bangunannya, mugi-mugi tambah kokoh, mboten namung kokoh bangunannya, kokoh ngilmune, amin Allahumma amin. Ya di atas bukit sana, assalamualaikum. Nggih, niki masih fokus nggih Bu nggih. Soalnya niki ngajine sampai jam 5 sore. Nggih, berarti sholat asar setengah 6. Betul nih Mas Sarimun. Kalau nek dhuwur ke asaran asar ke maghrib. Ya Allah. Pantesan dadi ketua DPR dan hari-hari ini digahan. Ngeten. Hari-hari niku tetap anggota badan kita. Sampai teng kitab Hunyah namanya. Kitab Hunyah niku kitabe Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ngendikaaken ngatok kuku menika asli harusnya potongan kuku niku dipun kubur. Kenapa? Tetap kuku niku adalah anggota badan kita. Maka syariatnya tenggene kitab Hunyah menika ngetoki kuku dipun samai kertas, dipun lemei tisu, mangke potongane kuku menika dipun buntel kalian tisu kertas ki mau, njur mangke potongan kuku ingkang dipun buntel njur dipun kubur. Boten parang dibuang sembarangan, tercecer sampai diseak, disapu. Karena menurut Syekh Abdul Qadir Al-Jailani di dalam kitabnya, kalau kuku kita tercecer maka kanggo mainannya jin lan iblis, bahkan go panganane setan. Lah kok lah napa nembe pirsa? Ya Allah. Abah temen. Kaget kula Pak. Dados selama ini dibucal. Ya Allah. Ngeten maksudnya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Sampai kuku kita tercecer ke panganan setan, maka non sewu, kenapa ada keluarga rezeki ini jadi cukup, tapi seneng tukaran mana itu. Sakjane ya sholatnya ya orang ketinggalan, zikirnya lancar, tapi kok rezekinya seret. Sampai-sampai ya direwangi nglakoni ibadah sak wernané, tapi kok keluarganya serengi padu tukaran, bocah dididik angel diantaranya. Kuku neng dipun buang tercecer di panganan setan. Arti hakikatnya maring kuku be orang ngormati. Apa maning karo anggota keluarga, bahkan karo tiang sanes. Artinya seperti itu Bapak Ibu. Niki memang ketinggal sepele, tapi artinya kita bertanggung jawab rumiyin Pak. Sebelum punya anak, maka kita harus bertanggung jawab atas diri kita terlebih dahulu. Bareng kagungan garwa, istri akan derek suami, karena suami adalah keramat gandul. What is a keramat gandul? Bukan gandul keramat, tapi keramat gandul. Suami, keramatnya suami adalah go gandulan. Seorang istri dunya tekan akhirate. Maka kula ana sing mangke niki Pak Sarmin ngendika deneng durung payu rapi untuk menyiapkan diri sendiri terlebih dahulu. Kue Pak Sarmin
Sebab kata tiang yonon sewu nikah gasik ataupun tidak niku semuanya tergantung kesiapan dewasa. Soalnya nek zaman biyen dulu zamane Pak Camat Tesi Bujang Tesi Joko 15 tahun 11 tahun nikah niku hal wajar. Kenapa? Karena dulu memang secara biologis non sewu ternyata kok dereng pantos dewasa, tapi karena keadaan sehingga bocah zaman ini 11 tahun 15 tahun wis biasa ngomong adine wayah enjing kudu teng pawon rumiyin arep nyumet geni disumet nyumet geni maring pawon ki kudu golek kelari. Iso kelari napa mboten? Kelari nggih. Sale wonten sing boten pirsa Bu, nek kelari kali kelaras niku ya benten. Kelaras godhong gedang, kelari niku daun kelapa kering, kan ngaten nggih? Sing dasi nom niki janur, leres. Sak kakange janur wis ijo namanya Lara, sak kakange blara ampun garing namanya Nah niki sing kula maksud Pak. Wingi sempet hanya gara-gara blara kula diseneni karo Purbalingga. Ternyata tang Purbalingga niku mboten nonton blarak. Dados blarak cara mereka janur sing kuning namanya janur kuning. Mumet kula ngaji teng mriku hanya gara-gara kelari karo janur seneni aku karo Purbalingga. Ternyata di sana nggak ada kelari. Wis pokoke ya ngono jenenge blarak wis pokoke ngono sak karepe. Padahal ana jenenge dewe-dewe. Maka saya paham Indonesia ada 720 bahasa yang berbeda, tapi kita wajib saling menghormati. Nek to mriko nggak ada kelapa, saya maklumi sehingga nggak tahu. Tapi mriki wonten kelapa sehingga pirsa. Sing kuning namanya sing wis ijo namanya Lara, sing pun garing jenenge Lari. Lah biyen arep maring geni. Keren banget kan maring geni. Maring pawon niku kudu golek kelari dhisik. Ngono betul, Bu? Lha nggih arep liwet kudu napeni beras. Betul? Sakniki ya Allah, hidup niku serba canggih, modele nganggo tunyuk. Ngangge tunyuk. Liwet nunyuk. Masak nunyuk. Godhog wedang nunyuk, arep adus nunyuk, arep mapan turu lho kok sik jeneng guyu-guyu apa? SMP niki Pak, ya Allah maksude sakniki arep mapan turu ki nunyuk HP dhisik Pak, ngono maksude. Iya jeneng guyu-guyu apa? Lagi zaman saniki bocah kini diperintah gak nyandak. Nek biyen ana wong ngucap, "Cah, pundhutno sapu." Niki satu teguran keras dari orang tuanya. Berarti rumahnya kotor, reget, bocah ora seneng nyambut gawe. Wis langsung dini luar biasa nih kalau diperintahkan mundur sapu. Tapi zaman saniki bocah diperintah, "Nduk Rono, undutna sapu." Bocah mundut sapu, sapune diweken karo ibu enyah. Kenapa demikian? Sakniki bocah lahirnya kelehat. Piye bayine lahirnya kelehat? Kalau ibune mawon titik-titik gawe status. Arisan gawe status, muslimatan gawe status, mangkat ngaji gawe status. Mesti jenenge segala story ning WhatsApp aku ngerti. Lagi ngaji ketemu sama mumpung ini guys. Jadi anak soleh-solehah itu tergantung dari orang tuanya. Sekolah niku tempat, pondok pesantren niku wadah, isi tergantung saka bahannya. Mula cah ngaji karo orang ngaji niku beda. Lare kok ngaji yo tujuan orang tuanya
niku anak ken sami sekolah ken ngaji ken iso bekti kali tiang sepuhe. Buktinya tuh aku diceritani ono arek SMP Paturoso kondur saking sekolah SMP Negeri 1 Paturoso buka lawang omah. Assalamualaikum, sing jawab bapake. Bapak, suantene kok benteng. Kalau Nuwun sewu, Pak, kau kula dipun paringi pirsa teng Bu Guru menawi sakit waja, mangke kumur-kumur ngagem toya amet ingkang dicampur garing. Mangke menawi badhe kumur-kumur maca bismillah ping 3 kanthi nahan nafas. Mangke hadiah Fatihah kali Kanjeng Nabi Syekh Qadir Al-Jailani lan kalian para wali sak insyaallah njur mantun merga berkat wasilah saka hadiah Fatihah menika wau. Mangke kula damelaken wedane Pak, saniki kula pijeti sukune nggih. Ora untune geger sikile. Pak, niki lah kula ngaji teng SMP ternyata ada disebut pijat refleksi Pak. Niku kuncine teng telapaan suku. Mangke kula pijati telapaan sukune sa insyaallah secara psikis niki netrum tenggene indra lan urat-urat kabeh. Ya wis mana dadak pijat dhisik. Wis sekolah pinter diimbangi ngaji. Gene mijeti karo maca selawat. Ya Allah. Ada saweran untuk grup barang. Sami-sami kira apa saweran nglampani banter. Sholawat kalau langsung disamber. Kula seneng nyawer santri ketimbang nyawer biduan. Niki santri nggih? Ya santri tapi mandang tua sedikit. Yang alumni ya tua ra apa. Nggih, santri niku lagi belajar mendawamkan sholawat. Bayangkan nggih pun dados alumni mawon resi tenggene forum ingkang sae nggih pun mereka majelis sholawat. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahkotbah, tambah syafaat. Amin Allahumma amin. Niki kalare ngaji. Mulane bocah ngaji karo ora ngaji niku beda. Bocah ngaji ngijet karo sholawatan. Bocah ngaji ora urusan bakal kegilaan hukum. Itu karena motornya mau versi normal Pak. Motor versi kri. Iku dikali durung lunas kenal potnya dibobok. Tengah hari temen per panas rengenge ditarik gasnya sekuatnya. Terus tabrak ngelawang. Gua apa kegilaan itu pada keremut. Mana kurang pengertian. Akhirnya bapaknya karena saya punya orang ngerti agama nggak sekolah, anaknya ngono kuwi modele, bapaknya nyanyi bocah ngomong nangil dasar anak sing setan siapa? Kadang aku yang malah suara setan. Misalnya apa orang milu gawe orang jadi anak setan. Ya maaf non saya ngenjang nih mohon izin Ketua Distipora. Saya dengar kabar besok Idul Adha setan niku badhe pensiun gasik. Bukan pensiun gasik kepripun Bu? Seniki yo gaweane setan diambil alih oleh manusia. Tambertoyudan Magelang. Ada anak kandung tega menghabisi nyawa ayah, ibu dan kakak perempuannya hanya gegara dengki sama kakak perempuannya mendapatkan beasiswa kuliah di luar negeri. Selama membunuh orang tuanya dan kemudian kakak perempuannya dengan cara diracun. Piyambake diinterogasi oleh kepolisian ngakune, yo niku tak gangguan tak napa mature niku hanya karena dengki. Piyambake tumbas racun nang toko, akhirnya sak keluarga diracun kabeh selama meracun bapak ibu dan kakak perempuannya. Jadi ngakune kena bisikane setan. Setan meneh sing difitnah. Umulas karo setan tuh. Mulane bocah ngaji tenang, anak kita yang di SMP Negeri 1 Paturoso niat berangkat dari rumah sekolah niku ta'alum golek ilmu. Syekh Qadir Al-Jailani di dalam kitab manakibnya ngendika akan bahwa santri siswa-siswi yang cari ilmu
adalah orang-orang yang sukses di masa depan. Kenapa? Yang pertama, belajar ilmu ulama, mau ngerti cara. Bismillah, cek cek. Tanggal alhamdulillah jenjer apa niki kaya-kayane yo mandang kami tenggangan mike arti cakel rong jam setengah kemudian berepet ras sekat Pak Lurah niki Pak Lurah mergo kepanasan saestu Pak Lurah Pak panitia Pak Pancer kami mundur kursi kosong nih wong penyanyi wonten kursi kosong saya suka Lurah kula ngertos panjenengan sawek ini monggo Bapak Nggih Pak Guru pundhutaken kursi kosong niki. Nggih malah Pak Kapolsek alhamdulillah kersa pangkon-pangkonan malah niki. Saling ngapunten Pak Kapolsek Panjaramin, menika Pak Lurah Salut Soim, Pak Ketua DPRD, Pak Ketua Distrik Pura, Pak Kepala Sekolah, Pak Kiai, Pak Lurah menika kalian Bu Lurah malah Salut Soim Senin Kemis Pak. Terus poso Senin Kemis menika wau kula tangleti, kula matur ngene, puasane hebat Senin Kemis ki puasane wong sugih. Senin Kemis niku puasane wong sugih. Tapi ini adalah satu ikhtiarnya Pak Lurah karena belum menjadi kepala desa supaya buatan manas, buatan rakus, buatan serak dan buatan geragas. Pak Lurah direwangi poso untuk nopo mengecilkan jabatan kekuasaan apa melih lurah pegawaiannya kata apalagi lurah kepala desa tanggung jawabnya besar konten nopo-nopo sing disalanon dhisik mesti lurah. Betul Lur? Lurahe sok sing disalahno lurahe, ana rumah reot sing disalahno lurahe, ana kelahiran stunting sing disalahno lurahe, ana bocah putus sekolah sing disalahno lurahe. Sampai wingi ana rondo babaran. Sing ken tanggung jawab maksudnya tanggung jawab digawa yang rumah sakit ngono. Pak Camat saya yakin beliau nggih senang poso, Pak Sarimun apa meleh kula nggih pun paham sangat apalagi ya jadi ketua distrik Pora. Tapi nek Pak Polisi Pak Tentara ndak tahu. Jadi karena selama pendidikan saya ngertosnya nggih telur, tempe, tahu begitu. Nggih Pak Pak Kapolsek. Alhamdulillah Pak, itu apa ikan nih? Ikan nggih baloknya masih dalam. Sebenarnya lagi itu nggih mangke kondur baloknya langsung kali Pak. Cuma di balok kata Pak. Begini Pak Kapolsek, saya itu ya dulu kakak saya nih mau informasi sebentar nggih. Nek ngajinya sampai jam 5 sore Pak Kapolsek. Kakak saya itu nyalon polwan. Udah nyalon nih kumpul daftar. Sudah daftar polwan, tapi para kiai kemudian keluarga besar langsung melarang kakak saya tidak boleh jadi polwan karena kakak saya laki-laki. Mungkin Pak, akhirnya saya yang meneruskan cita-cita kakak saya. Bareng kula ngalon teng polwan Pak, langsung ditolak teng akademi kepolisian Pak. Yang pertama dure ra nyandek. Saya tingginya wis tak kilani ini mau 1,53 cm Pak. Dan kemudian yang kedua, untuk saya paling cerongok Pak. Enggak masuk saya jadi polwan. Akhirnya saya banting setir Pak. Lihat caranya ya, aku jadi keluarga polisi. Akhirnya saya langsung cita-citanya kepingin jadi bayangkari Pak. Istri polisi. Sampai udah niku piye caranya aku entuk polisi sing baloke siji. Yo masa langsung mawar satu kumpul ya kan harus dari nol terlebih dahulu Pak ngono kuwi yo dari mulai kados panjenengan itu ngono. Lah bareng wis urip tenanan sampai kula ngapalke sumpah polisi Pak. Tak apalke sumpah ben piye carane dadi bocah polisi sih.
ini supaya polisi tak tarik pirsa. Tri Brata, kami polisi Indonesia, satu, berbakti kepada nusa dan bangsa dengan penuh ketakwaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa. Dua, menjunjung tinggi kebenaran, keadilan dan kemanusiaan dalam menegakkan hukum negara kesatuan Republik Indonesia yang berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. Tiga, kepingin tahu lanjutannya? Pak, itu undang saya di markas Anda. Ingin saya undang dewe modal. Tenang saja Pak Ramil, saya pun non sewu. Dari sejak kecil saya sudah diundang pengajian kelas 5 SD di Rinda 4 di Ponorogo Magelang. Waktu itu modal saya namun nembang ini, tinggalkan ayah, tinggalkan ibu, izinkanlah daku berjuang di bawah kibaran sang merah putih. Majulah, ayo maju menyerbu, serbu tidak kembali pulang sebelum kita yang menang. Walau manjat terdampar di medan perang untuk bangsa, akulah berjuang. Nanya betul begitu badannya. Itu jangan dulu dong. Sabta marka apal tapi dengan jamali Pak non sewu nggih upah sangu panjenengan kasa kepanghasan mereka non sewu. Ngatan Pak Lurah non sewu. Oh nggih Pak Ketua DPRD Pak Sarimun. Pak Sarimun dados Ketua DPRD berapa periode? Baru satu. Niki rabu anu badannya lemes. Ya Allah, berarti masyarakat boleh meniteni dan menengeri. Kalau ada DPR di pengajian berarti sekedar mali pemilu. Ini nggak apa-apa. Kalau Pak Sarimun jadi ketua DPR niku dari tahun berapa? Satu periode ya Pak? Saya ini 3 periode. Ya orang manu-manu Pak. Jadi DPR satu periode, ketua DPR satu periode, saya jadi DPR dari tahun 95 Pak. Nggih, betul kalau beliau Pak Sarimun DPR Dewan Perwakilan Rakyat, kalau DPR durung payu rapi. Gitu, menangi Pak Distikora, kalau niku mboten mantun anu macam-macam kali kepala Distikora. Begini Pak, saya itu dari sejak kecil SD, saya sudah ikut lomba yang diadakan oleh Distikora Pak. Sampai kalau niku selalu juara satu lomba baca puisi dari tingkat SD sampai kula SMP, bahkan kula aliyah sampai kula kuliah mau setiap ada lomba event acara lomba baca puisi niku kula selalu turut, dan lomba sinopsis gambar novel kula niku selalu juara satu, sampai lomba maca cerita bahasa Jawa iki napa niku lho sanes maca Pak niku nembang cerita guritan leres nggih guritan itu wis sia. Sampai berulang kali juara setunggal sehingga saya pas lagi cilik opo kirane kula gadah prestasi dan saya asah dari sejak kecil ngantos dumugi sak menika sampai kota Indosiar satu-satunya daiyah peserta perempuan jebolan Indosiar juara satu berulang kali hanya Mumpuni Handayani. Sekali-kali sombong karo gunung. Guyonan Pak. Maksudnya sakjane niku nggak nyambung Pak antara ceramah tausiah kali lomba puisi ngaten niku. Tapi nyata nih Pak, dari situlah saya belajar mengasah mental saya. Termasuk SMP Negeri 1 Paduroso. Anak-anak panjenengan ingkang memang berprestasi di bidang olahraganya, betul nggih Pak Kepala Sekolah? Baik ke olahraganya yang formal non formal dipun dukung, karena memang sampai Menteri Pendidikan dan Kebudayaan sampai memberikan perso anak-anak kita jangan hanya fokus tentang pendidikan formalnya saja. Syukur formalnya pinter, tenggene kesenian ya pinter, ekstrakurikuler nggih pinter, monggo dukung supaya napa nggih sangu. Niki disebut ilmu ulama. Dasare agama ngertos, dasare ilmu pirsa, yo matematika, yo sampai ilmu ulama ke makhlusoro, hadis tafsir paham. Yang kedua harus belajar siasatul mulki. Niki sekolah niku siasatul mulki, harus melek dengan keadaan zaman.
harus melek dengan IT. Mereka IT ini alhamdulillah komputer siap kabeh. Sampai audio warna-warna sak warnane onten ekstrakurikuler SMP Negeri 1 Padureso. Maka harus melek dengan kondisi zaman. Karena hanya ngerti agama, nggak ngerti perkembangan zaman, siap-siap hanya akan jadi bonekanya orang-orang berpolitik busuk. Ulang. Halo. Assalamualaikum. Anak kita bu, mungkin ngaji tok, melotok ilmu fikih, tapi nggak kon sekolah. Itu namanya jenang dolim kali putrane. Hanya ngerti agama tapi nggak mau melek dengan kondisi zaman. Bahaya. Sakondure hanya ngerti politik, ngerti perkembangan zaman tapi nggak tahu dasarnya agama. Siap-siap hanya akan menciptakan gerandong di masa depan. Ngapa niku gerandong di masa depan? Aspal, buntal, wesi, dilek, semen, buntut, jembatan dikerikiti, nanti kadal beduntal. Oke, hanya ngerti agama, hanya ngerti ilmu politik, tapi nggak ngerti agama. Bahaya banget nih bu. Soalnya nopo miftahul hidayah, kuncinya petunjuk niku ilmu sing manfaat. Ilmu ini tinggi kata DPRD. Tapi kok nggak ngertos bab agama, ya sembrono uripe, mesti nyepelekno karo kiai, nyepelekaken kali guru, sebab nopo nggak tahu agama. Sekondure hanya ngerti fikih, tapi nggak mau melek dengan keadaan zaman. Lo siap-siap hanya akan jadi mainannya orang-orang yang berkuasa yang tidak berpendidikan agama. Na'udzubillahi min. Maka ngendikan Syekh Qadir Al-Jailani, silahkan anak kita dipun belajari hikmatul hukama, ilmu prihatin. Entah sekolah entah mondok, ya mesti modalnya kathah. Maka orang tua kudu pirsa yang sepue rekoso nyambut gawe nggih nyekolaken putra putrine, karena memang sedaya kepingin sukses, maka kudu pirsa tata cara didik putra putri modali anaknya pakai rezeki halal ingkang thayyib. Amin Allahumma. Yang kedua, melatar belakangi Pak Kepala Desa Bapak Sulianto diperrewangi kali sedaya warga masyarakat wonten ing ngene Desa Sido Toto ngawontenaken hajat dalam rangka merdi dusun tasyakuran bumi sami tenggen kula niku ngepete Dzulqaidah. Makin Muharram niku khusus kangge santunan anak yatim piatu. Tapi nek merdi dusun tenggen kula rata-rata tenggene Dzulqaidah. Kenapa? Karena kita mendhet sami mawon tenggene mulan-mulan ingkang istimewa monggo Gusti Allah. Allah ngendikaken, Bu. Assalamualaikum. Iya, enggak ngantuk nggih Bu nggih? Kalau atas buk lo ngaji serius ditinggal ngantuk, ya ngantuk nikmat tapi kan ngantuk kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk mangan karo. Sudah saya antisipasi terlebih dahulu. Non sewu, Gusti Allah ngendikaken 1 tahun ada 12 bulan, tapi di antara 12 bulan ada 4 bulan yang istimewa. Yang pertama, bulan apit nih, bulan Dzulqaidah. Yang kedua, bulan Dzulhijjah. Yang ketiga, bulan Muharram. Niku tiga gandengan nih. Mula badhe merdi dusun bulan Dzulqaidah saya, badhe merdi dusun tenggene bulan Muharram tetap saya, karena ngepek tenggene bulan istimewa munggu Gusti Allah yang menika ada 4 bulan. Yang 3 gandengan, yang 1 misah kiambaan. Yang 1 misah kiambaan bulan istimewa munggu Gusti Allah ngene ku bulan Rajab. Ramadan ngarep dewe wanter salah ngapunten Mbah Yai Pak Lurah menawi wonten ing Tlatah Padureso nek ngendika Rajab niku Rajab napa Rejeb? Jalan? Rejeb. Pantesan kula ngomong Rajab jawabane madun. Kalau Ramadan niku sayyidus syuhur, bulan rajanya bulan, wa syahru yusadu fi rizqil mukminin. Ngendikane Syekh Qadir Al-Jailani teng kitab Hunia, nggih niku bulan Ramadan bulan ditambahkan
makanya bulan rizki kangge wong-wong sing beriman. Tapi kalau 4 bulan niki ngendikane Gusti Allah yang istimewa nggih pun menika 4 bulan istimewa. Pertama Dzulqa'dah, yang kedua Dzulhijjah, yang ketiga bulan Muharram, dan yang keempat bulan Rajab. Kenapa kok onten merdi dusun tasyakuran bumi tenggen kula malah onten sedekah laut, onten sedekah bumi, sedekah laut. Ono sing ngucap, maaf ya kalau di sini ada yang mungkin benten paham, sedekah mering bumi. Bumi kok ora samawi dimpani, ora samawi disedekahi. Nuwun sewu, kita kembali dulu apa arti makna sedekah. Sedekah niku hukumnya sunnah, bisa diberikan oleh siapapun dan diberikan kepada siapapun dan berbentuk apapun. Hanya di agama Islam sampai senyum saja namanya sedekah. Berarti kalau sedekah bisa diberikan oleh siapapun dan kepada siapapun, maka menawi tasyakuran sedekah bumi merti dusun, artinya tasyakuran estu dipun paringi nikmat panggenan ingkang sekecok. Bahkan sampai merti dusun itu latar belakangnya adalah sifatnya Allah. Qul huwallahu Allahu as-somad, niku artinya orang nawi dijaluki Gusti Allah pun maring ini. As-somad artinya kita nggak jaluk dipun paringi beras ini iki. Nek sak tandur-tandure panjenengan nandur yo metu berase. Nggak nawi jaluk kula panjang sedaya ana wit gedang ini iki. Nikelan usaha nandure tenggene bumine Gusti Allah, Allah maringi buah-buahan sak wernane wonten ing gene pakursa. As-somad. Gak mawin jaluk Gusti Allah pun maringi. Hari ini contoh, napas saya kula jenengan. Sik tak miliki jan. Ya Allah, contoh bulan 5 menit. Rada ngebut nih, rada ngebut nih. Ngebut napa mboten? Mboten. Nganggo gigi siji apa gigi papat, Pak? Nah, gigi papat. Ono metik ya wis alon-alonan iki metik. Nek metik niku berarti wis tua Mas, soalnya seorang untune. Jadi enggak pakai gigi. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Bu. Enggak mawi jaluk Gusti Allah maringi. Hari ini jenengan rawuh wonten mriki dipun wastani maaf urip niku mergo nyedot napas. Bukti nyata sing teng inggil. Assalamualaikum. Iya, masih ambekan. Nah, berarti urip niki tandane. Maaf ya rada kasar, tapi dibalik urip karena kita harus nyedot oksigen 2880 liter per hari dan iso diwastani urip harus nyedot 11.000 liter nitrogen nembe iso urip. Saya kasih informasi terbaru, Pak. Di rumah sakit Pak Kepala Dispora 1 liter oksigen harganya Rp25, 25.000 rupiah guys. Selawewu mbah per liter gone oksigen. Lah nyedot nitrogen 11.000 liter kok diping rego 10.000 per liter regane nitrogen. Ayo hitung bareng-bareng. Angel tak hitung ke demi jenengan lah. 2.880 liter oksigen ping rego selawe sama dengan 70 juta rupiah. Ditambah 11.000 liter nitrogen ping rego selawe sama dengan 111 juta rupiah. 111 juta rupiah ditambah 70 juta sama dengan 180 juta rupiah per dinten nggo ambekane tok. 180 juta per dino ping 30 dina sebulan sama dengan 5,5 miliar per bulan go ambekane. Aja gugup pentengan nisa dong pak. Biku ambekan Bu ya Allah. Sebulan
jebule regane 5,5 miliar. Ternyata Gusti Allah maringi gratis. Orang jaluk diparingi Bu. Kita tukur rambut. Apa jaluk kan Gusti Allah? Mboten diparingi rambut gak tukule nggon-nggonan. Gak usah guyon, niki kawon tenang kok Pak. Fakta niki Bu. Tukul gon-gonan, kene tukul kene ora, kene tukul kene ora, kene tukul kene ora, kene tukul kene ora, kene tukul kene ana maning tukul ya ora. Tukul gon-gonan jenenge beda-beda. Enggak jaluk Bu. Lho kok bisa ya tukul gon-gonan mawi ngaten niku. Begitu Allah As-Samad gak mami dijaluki wis maringi, tapi menawi kula jenengan sahabat dan tukur rambut kabeh. Bingung kene betang nanti menungsa dikethek. Alis sing jenengan bentuke indah jumlahe kali bentuke turun, tapi menawi alis jumlahe siji nggak digeleg-geleg mateng batuk Bu. Wah, ku kaya makhluk alien kula kene. Misal alis netrane jenengan indah iki dhewe ana iki ya ampun. Orang mau dapat neklek saklar. Orang mau cek orang bayar. Bisa lunyu begini kayak pada didokoki orang kok lunyu. Ana irenge ana putih netra kula jenengan. Matane kula ana ireng putih, netrane jenengan ana ireng ana putih. Tapi menawi kok mripate menungsa putih kabeh. Bali salat isya saking masjid mendelik nang pekarangan bubar kabeh kancane. Isor netra irung gak jaluk, irung madhepe ngisor. Tapi menawi irung madhepe dhuwur. Musim udan banjir irunge. Gak mawi jaluk bu mancung bu pesek Allah. Gak mawi dijaluki irung bolongane kalih. Tapi menawi irung bolongane mung satunggal. Sekali pilek mampet cepet mati Bu. Pegang napas. Jenengan kuwi ketinggal ayu. Ora saya ditutup ya apa. Jangan mesem ketinggal ayu. Sebab napa mak? Lambeng dhuwur, lambeng ngisor, lati nginggil, lati ngandhap, niki bentuke turun. Bisa lengan ngadeg. Lawan. Niki driji Pak enggak jaluk. Allah maringi gangsal. Namanya beda-beda fungsine benten-benten jempol nunjukaken barang saya jari telunjuk ngacung-ngacung barang api jari tengah saking durekon nggih dados pemimpin kanan kiri bener lagu jari manis saking manis dibenya lali nah niki cilik dhewe paling gede manfaate ya penamane jenengan ngono to ayame jenengan nek penduk memeti sing kon tilik niki nggak protes orang jaluk penemune siapa nih yang dulek mesti orang cerdik orang jaluk bisa maringi niku baru cerita 0,02% saking awake manusia belum cerita sel darah belum cerita kerangka otak belum cerita jeroane belum cerita alam semesta belum cerita tumbuhan belum cerita kewan cerita kewan jenenge tengu. Ibu pirsa ngertos tengu, bapak pirsa ngertos tengu. Tengu niku sedulure kami tetep adine kemerki ponakane mrutu. Apa tanggane tengu Pak? Kewan semonten cilike kon duwe anak. Sepira gede bekakase jajan. Maaf ya ini bukan cerita jorok tapi atafakkaru sa'atan khairum min alfi rakaatin. Wong gelem mumet mikir sesaat lebih becik ketimbang salat sunnah 1000 rakaat. Bapak ibu suami istri di rumah guguyonan lanang wedok 1 jam niku luwih apik ketimbang salat sunnah 1000 rakaat. Indah banget niku Pak. Dinten menika mau berpikir contoh tengu lah Cilacap ngerti tengu kok dumugi padur rasa sida tata pirsa tengu berarti kan tengune akeh Pak. Nek tengune akeh berarti kan tengune manakku manak. Nek tengune manak berarti kan tengune mateng. Nek tengune mateng berarti kan wonten tengu lanang ana tengu wedok. Nek ana tengu lanang ana tengu wadon mungkin anak tengu gelem selingkuh.
Ya kan bisa jadi om kita nggak tahu dunia pertemuan. Nanti tanggung mawon bu, dipun paringi nyawa, urip berkembang biak. Mawon gede syukuri kok karo Gusti Allah. Ya apa salah kita mensyukuri nikmat yang ada dengan merdi dusun sedekah bumi. Niki satu simbol nikmat makmure wonten ing masyarakat mriki dengan cara kepanggih kali tiang sanes kumpul masak dahar selamatan bareng-bareng dipun dongani. Niki karena rasa syukure warga masyarakat wonten Sidototo hidup iso guyub rukun. Kenapa pengajian hari ini Pak Lurah nggak jaluk dalam, nggak jaluk di Sanjung, tapi ini kan atas nama keguyub rukunan. Kok iso niki pengajian semeriah ini manggen teng SMP niki karena saking rasa syukure antara pihak sekolah dan guyub rukun masyarakat Sidototo. Lu tepuk